បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតតេតតួងជាមួយនឹងការធ្វើឡូហ្គោបំភើបាទការធ្វើឡូហ្គោបំភើនេះយើងត្រូវឆ្លងកាត់ច្រើនកម្មវិធីមានទី1ដូចជា Adobe Photoshop ទី2យើងប្រើ After Effects ទី3យើងប្រើ Cinema 4D បាទ Cinema 4D គឺវាសំខាន់ជាងគេក្នុងការងារឌីហ្សាញណាបាទអញ្ចឹងក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកបង្ហាញទៅតាមដំណាក់កាលថាតើយើង អាចធ្វើឡូហ្គោបំភើដោយទីខ្ញុំបានបង្ហាញជូននេះមួយបានណាយើងហៅថាប៉ុណ្ណឹងតើយើងឆ្លងកាត់អីខ្លះជាត្រូវការមានអីខ្លះដើម្បីយើងអាចធ្វើឡូហ្គោបំភើបានបាទអញ្ចឹងជំហានទី1បើសិនជាយើងចង់បានហ្វ្រេមណាចង់បានហ្វ្រេមលក្ខណៈក្បាច់អញ្ចឹងយើងត្រូវការចូលទៅក្នុង Google ដើម្បីយើងដោនឡូតយកមកបាទរកខ្ញុំអ្វីពាក្យថាហ្វ្រេមណាបាទហ្វ្រេមជាអាចយកវា PNG ដើម្បីកុំឲ្យយើងពិបាកកាត់ណា យើងបើកលុយឯងមកយើងមើលទាំងអស់នេះសតើជាប្រភេទហ្វ្រេមស្ទាយហ្វ្រេមយើងសឺចមើលយើងឆ្លាញ់ស្ទាយមួយណាយើងយកមួយនឹងទៅបាទអាចយកមួយនឹងទៅនេះវាមានច្រើនឧទាហរណ៍ថាឆ្លាញ់ស្ទាយនេះអីយើងចុចមើលវាទៀតទៅបាទស្ទាយខ្លះវាតូចតូចពេកយើងយកទៅធ្វើប្រវត្តិពុតប្រវត្តិអីថែមអញ្ចឹងយើងរកស្ទាយណាដែលថាវាមាន ទំហំធំណាដើម្បីយើងងាយស្រួលធ្វើបាទអូខេឥឡូវខ្ញុំយកនេះវាច្បាស់យកទម្រង់នេះមួយទៅបាទខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាយកទម្រង់នឹងទៅអញ្ចឹងយើងដោនឡូតវាមកបាទយើងដោនឡូតវាមកបាទបន្ទាប់ពីយើងដោនឡូតរួចហើយគឺយើងចូលទៅ Photoshop បាទយើងបើក Photoshop មកអូខេអញ្ចឹងក្នុងនេះមានថាយើងយកតែមួយទេយកតែលើមួយទេដើម្បីយើងយកទៅចាក់ ឲ្យវាមាន 3D ណាបាទ ខ្ញុំ កាត់ យក ទៅ លើ នេះ មួយ ទេ ខ្ញុំ ចុច Ctrl C Ctrl V បាទ យើង លុប background ចោល ទៅ រួច ហើយ យើង ចុច Ctrl ជាប់ ចុច លើ រូប ហ្នឹង ហើយ វា ចេញ ស្នាម select ទៅ មក ហើយ បន្ទាប់ ទៀត យើង ចូល លើ path យើង ចុច នេះ បាទ នេះ make work path select មក នេះ វា មាន ក្បាច់ តាម ហ្នឹង ណា ក្បាច់ វា តាម ហ្នឹង ឯង បាទ ក្បាច់ ណា មួយ មើល ទៅ អត់ល្អយើងអាចពត់ថែមបានថែមតាមនោះទៅបាទដូចជាកន្លែងនេះអីអត់សូវពេលមើលទៅវាងងឹតស្អាតអីយើងអាចពត់វាថែមណាបាទអូខេបន្ទាប់មកទៀតយើងចូល file យក export path to illustrator បាទរួចហើយយើង ok មកយើង save ដាក់ក្នុង កន្លែង ណា មួយ ដែលយើងចង់ប្រើ ចឹង ដាក់ បាច់ហ្វ្រេមទៅរួចហើយយើងសេវតែម្ដងបាទប៉ុណ្ណឹងហើយគឺយើងចូលទៅក្នុង Cinema 4D តែម្ដងបាទយើងចូលទៅ Cinema 4D តែម្ដងបាទរួចហើយយើងចូលបើកណាយើង open file យើង open modern frame ខ្ញុំ save ទៅក្នុងនេះ ក្បាច់ frame ខ្ញុំ ok បាទអញ្ចឹងពេលវាចេញមកអញ្ចឹងហើយយើងដឹងហើយ ពួកយើង ប្រកាសជាអ្នក ធ្លាប់ ប្រើ cinema ខ្លះៗ ហើយ ណា បាន មើល មេរៀន ខ្ញុំ មុនៗ ហ្នឹង ជិញ ចេញ សេរី វា ស្រួល មក អញ្ចឹង ដើម្បី យើង ចាក់ កម្រាស់ វា បាន គឺ យើង ត្រូវការ ចូល នេះ ណា យើង យក extrude បាទ យក extrude បាទ យើង ពលា វា មក យើងចាប់ស្លេចវាយើងដាក់លើនេះបាទដាក់លើហ្នឹងដាក់ក្រោមបាទខ្ញុំលុបនេះចោល extrude ហើយបានយើងអត់ទាន់ឃើញបាទយើងចុចលើនេះមួយណាទៅពីមកណាបាទយើងធ្លាក់លើនេះមួយទៅវាមានកម្រាស់បន្តមកទៀត យើងទាញមើលកម្រាស់វានៅស្ដើងពេកវាសស្អាតទេអញ្ចឹងយើងដាក់នេះ 60 ណាត្រូវប៉ុណ្ណឹងឯងមកបាទបាទបន្តមកទៀតយើងត្រូវបាទចិត្តគេមវាយើងប្រើ cap បាទយើងប្រើ យ៉ាប្រើនេះមកបាទ
dừng ở chỗ đã thùng với dân đã bấy và này dân đã xong khang đó và khi là lâu frame dân bạn phần đăng hỏi các bạn bị phần đăng hỏi chẳng dịch đâu ca cú và frame nó khẳng khăn nồng frame nó khẳng khăn nồng dân đáp dân đạp là tập hòa bao giờ và chẳng ca cú nhưng bà thù này rất là và thua lý và dừng lên mấy ở viên ở trong cả đá chứ tu tư frame đi dừng tôi cầm nát với ở trời khát khát bỏ HD bỏ kỳ đài nó tầm rơi tư khát HD đài và dừng đã tan tất cả nó khơi được tiền priêu bởi dưới nó bởi dừng vô tất đã chỗ khát video cứ bị khóc bỏ kỳ chúng ta tầm hôm logo bỏ cái đại chữ có về vên phê bị clay phê ảnh tử và bị khôi trung trì chẳng dừng đăng ấy tha khả bị đổ dừng đạn máu mà bọn bồn rồi mà phê con nâng mà bọn bạn nó HD full HD nó giờ mơ với thống và chẳng không nè chỉ tu tơ bản thân là dân trong ban là vì liên cao kèm kèm đấy chung chân là việc xa thế trên chuyện đường đi và thì chuyện đưa rõ điện nắng dân sau đây mới chọn mang cao còn là nét bà khi bà tôi mà thiết bà không có lại nắng khi em copy về chụp pì đấy, chừng copy máu, mà sao làm với copy các bạn được nè, chỗ rồi đi, copy hay rồi đi, paste với các bạn này, bà, chẳng ai rụp nào mới tới chừng bị vỉa, chạm bị vỉa cho này, bà, bị vỉa thịt máu, Việt Nam vòng phố nói sau đây về xong tan một thời bà. Thông tiết tầng pin này dừng mơ chỗ này nó dừng mơ chỗ này vô nè vô connect object delete và vô connect object delete hỏi dừng chạy install được nè và dừng vậy chúng ta về chọn máu bạch frame đờ lớn nó dừng đã frame thầm đa và nè thầm ở vì dừng chọn lòng nè ba dân ra thù lý để hai cho chỗ ví dụ thu tờ mớ nhưng tôi đã chạm nhưng chạm rụp này rụp bạch frame này đã chạm còn nào về máu mà ra dân trong đạn nó lớn trẻ nếu mà dân trong đạn nó lớn chẳng dân hai dân trong đạn về ai cái đá ra đây không đi đại màu đấy tốt mặt thiệt và bắt top một tiết dân chọn đã về mặt crawl dân copy dân chỉnh máu control c control v máu mà dân chọn về mặt gì các bạn frame này bà chia sẻ các bạn frame nhé nè các bạn frame này control c control v máu và chạm về máu và nó bây giờ chạm máu dân pro này thua đấy bà rút hết chạm vào để mà vào rồi mà đào crawl này máu nhé đọc rõm chứ ạ chứ nó bây giờ gặp ai bà bác dùng vay chỗ này lưu à phí thì mong 180 được kế vì ta lọc màu smile như thế này nế bà hãy dùng tiền như smile mùi chả đại tử nế phải chỗ trở như đại kia A8 cả chọn bàn bây giờ nó tử khi về bàn frame màu mùi hỏi nế các bạn diễn đạt màu mùi hỏi con tài chỉ tu tử frame đi cái đạo ấy cran tích ấy liên mà lờ rụp đó các bạn nhé đọc trong đạo về đạo về rồi phải cho còn phí thì bảo mơ tầm rung thủ tớ sẽ đọc mờ anh ấy mơ phải đá còn phí đài bà chứ đạo về trong cái này đó hoặc là nóng này frame nóng này chậm đạo về bạn sập cho bà phần nắng em xe mùi và xe mũi
logo bumper ba put the hot khim yo panang ba bat top mot tiet jeung trou ku plane jeung dak plane muoy neu khang kadal ni neu kadal vi nang ba dambei jeung dak logo na jeung dambei jeung dak logo chol hai jeung link vi te chol khong after effect snok snok jeung phlas bdo ru ko replace logo dak khong nong vi ngai srul na ba chăng ạ cái dương chua tùm rung tu tờ đại máu chạy pram dương pra thua lý được kia cú dương vay được kia bằng bờ rồi mà bọn bồn rồi mà thấy con nắng mới bọn bạc lắm mà vì chỗ không đang hỏi vì chỗ ấp tay mà đòn chẳng vì nó trúng kê mẹ toàn sàn chạy thịt là nét là bởi kê vì mũ chỗ tàn bằng đài bà nét ai phải về thôm nhân ăn tích cơ bản và một to mà thiết dương chạy strut là về đây dương đặt plan là đâu còn dương đặt thá logo anh từ đặt logo như từ và giờ nó dương đặt trong cái đà mà trong cái đà và trong đắng nó bây giờ chạy hai ốc trong nó grab được biếp cái chọn object buffer và cái chọn object buffer cho mắt làm bấy ở viên link tới score cho mỗi after phải hãy điện pra plugin ấy làm bấy dựng báo tới về miễn project với score cho mỗi nâng after phải và vì link mỗi bán vì link bán cho mỗi after phải và lời mê riêng nick chấm xong sạch tùm năng sẵn dương cho mê riêng một tổ thiệt và cảm ơn chào anh bé non từ đẹp mới còn thuần nó còn thuần tròn chẳng dường mơ tam tầm nạc cả và chẳng ốc cùng